Chai, my people, Judy Austin don enter one chance. Pete Edochie don finally sentence her to life imprisonment. Hey, hey. Omo, how Judy Austin wan take survive this one? The condition wey dem give Judy Austin before dem go bury their son, Kambilichukwu, wey e RIP last month. Judy Austin no go fit survive am o, as online in-laws just even let dem know say this one na life imprisonment. Judy Austin don enter one chance. My people, day break, everywhere burst, things dey really dey happen. This Yul Edochie matter, this polygamy wey e enter with Judy Austin don open a lot of people eye say really some men, dem no dey with their right senses. Some of them no be their clear eye. Dem take dey involve theirself with wives, many wives wey e be say at the end of the day, dem go bring confusion, bring war, bring jealousy, bring competition among the family. Yes, so this Yul Edochie matter, e don open a lot of men eyes. Some of them now, if dem see polygamy, dem dey run 440. Guys, why online in-laws say Judy Austin na life imprisonment na im dem just give her so? Na because of the condition, terms and condition wey e be say the Edochies, even Yul Edochie kinsmen give her because of wetin happen to Yul Edochie and his household. Because we all know say na the involvement of Judy Austin in Yul Edochie life na im cause all this kwata-kwata, all this wahala, all this calamity wey don befall Yul Edochie, wey make am now come lose im innocent 16-year-old son, boy wey e be say dem don train to teenager. Imagine a healthy boy wey never get any health challenges at all. No be say e dey under any medical care. On that fateful day, supposing say Kambilichukwu was not fine, we no believe say dem for even let am go school that day, go write exam, or even go field, go play ball. Well, that aside, wetin don happen, don happen. We cannot question God because na him dey give and na him dey take. The matter no pass say Judy Austin enter one chance, because now the Edochies, according to them, matter wey e be say e still reach our table. Una know say na here we dey sit down when the matter come dey meet us based on how we take dey analyze am for the public. Say now Judy Austin have to do away with everything that concerns Yul Edochie, whatever that bond them together, whether na pikin o, whether na love o, whether na dowry Yul Edochie pay o to Judy Austin. Judy really have to let it go. Hey, hey. Upon everything wey Judy Austin do for social media, last last, na use and dump na she be o. Dem don finally dump Judy Austin with shame and disgrace. Yes o, dem say na because of how the matter take dey go. Like, dem wan do all the traditional rites, anything wey dem know say dem suppose do before dem bury Kambilichukwu. And so, na im make am till now, dem never bury that innocent boy. E still dey mortuary till now. Because of dem wan do things wey be say Yul Edochie use im hand cause. If na that one actually cause the sudden RIP of their son. So, Yul Edochie must first of all go collect the bride price. When he carry kinsmen, he hire some kinsmen. Nobody know where Yul Edochie for see people wey escort am go pay Judy Austin bride price. According to Pete Edochie, he was never involved. He was not even informed. Na after everything don happen, even on the internet, na im Pete Edochie say he hear Yul Edochie has gotten a new wife. My people, if that na true, we no know. So, guys, Judy Austin have to cut everything that do with Yul Edochie from her life. Yes, if actually say na Yul Edochie eventually get the baby wey she born for Yul Edochie, wey she dey claim now say na Yul own, because we all know DNA don prove am say no be Yul Edochie na im get Star DK. So Yul Edochie go take the responsibility to be a father to that child. But Judy Austin will never come close to Yul Edochie again in her life. Yul Edochie will have an alternative way to even send anything as a father to that child. Judy Austin have to cut the bond, anything that connect her and Yul Edochie. Like, she just have to be completely off from Yul Edochie life. This one na to even prevent further calamity, because whether Yul Edochie collect the bride price now and Judy Austin sef come still dey, they are two come still dey do husband and wife or come still dey meet each other, as far say Mr. Obasi bride price still dey Judy Austin head? Because we hear say that man say he no dey collect bride price again. The time when he need am, the Mogalus family, dem no gree give am. Now that is na be wetin dey hold Judy Austin, because she is still traditionally married to Mr. Obasi, and I love the punishment when that man dey give Judy now. The time when that man cry come out, "Judy, return my bride price, give me access to my children," blah blah blah. Judy Austin ignore that man. Sometimes that is why I dey talk am, people wey dey calm, they might be the most dangerous people on earth. Una just see dem say dem no dey talk, dem no dey talk, but no find their trouble, because I no sure say dem get the heart to pity or even forgive you. That na the punishment wey Mr. Obasi dey give Judy Austin now, say he no dey collect bride price again. Make Judy Austin go with the children, go with the bride price, and that thing will definitely affect Judy Austin in her entire life. Except say she no go marry again, except say man no go climb her or even marry her again. Because if another man eventually still go marry Judy Austin, why she never return Mr. Obasi bride price? This kind thing wey happen to you so go still happen to that man. So una see am say all the Igbos, dem know how the culture be, how the tradition dey work. Yes, dem no go ever try am, even meet Judy Austin to even toast am, not to even talk say dem wan even marry am, because Mr. Obasi say he no go collect that bride price from their hand, and if dem throw am for ground o, or dem go give another person, and if no be Mr. Obasi just take am from their hand, meaning that bride price have not been returned. So my people, now dem don give Judy Austin terms and conditions. That is why dem say na life imprisonment na be this one. Judy Austin is in prison. She no go ever fit near Yul Edochie for her life again. Even with all this drama wey dem dey do, all this movie wey dem dey act every three three market days, dem say now Yul Edochie and Judy Austin, like, their matter go just end kpata kpata kpata. Whether publicly o, whether secretly o, whether privately o, whether on social media, Judy Austin and Yul Edochie no go ever fit dey together again, even as close friends. Una see am say last last, God really expose this Judy. God deal with her, because I dey talk am for my videos. God gave this girl chance to change. God gave her time to repent. A lot of people advise her. They even did public videos. A lot of prophetess, prophets tell Judy Austin, "Leave Yul Edochie family alone." How a desperate woman could just open her eye, koro koro, just want destroy a peaceful and happy family like Yul and his wife? Like, they advise Judy Austin, but she give deaf ear. She no listen. And today now, she don dey face the consequences. My people, make una drop una comment for the comment section. How una dey see the warning wey dem don come give Judy Austin? Because this one na life imprisonment o. She no go ever fit come close to Yul Edochie again for her life, except say Mr. Obasi don even collect her bride price. But Yul and Judy Austin can never be addressed as husband and wife. Pete Edochie don warn her. Everything that has to do with Yul Edochie should be cut off from Judy Austin to avoid further calamities, and so that Kambilichukwu can be buried in peace. That boy till now, dem never bury am because, like I talk, dem dey do everything to make sure say Yul Edochie is free from every alu, that is abomination wey he commit. Yul Edochie is free from polygamy. Yul Edochie wife forgive am. As in, a lot of things wey be say dem dey try put in order to make sure say everything go go well. My people, drop your comment o. This one na the end time for Judy Austin. Like, karma really came early, knocking at her door. Karma hit on her. I love how this karma works sometimes. If e come, you can't even escape it. Thanks, guys. This na Bazzy News. God bless you massively. Stay tuned for more updates, and always remember to put up the post notification bell so that anytime I dey upload any latest updates like this, you will get notified and be the first to watch. No peace for the wicked. Last last, na still the use and dump. Na Yul Edochie finally use and dump Judy Austin. I thought she said she won't let him go like that. Like, she can't let go of Yul Edochie after all the years they spent together. Now, you no get say o. According to tradition, you must leave Yul Edochie for good. Yes, so, thanks, guys. I will see you all on my next upload. Bye.